Eme, gokî goş keme. Axurî kîme ra. Tê zaf. Ma dewe de ke ma karenên gerek bike. Nika dewe ma bîyê jê şehîr. Ya. Kes ne jû kerge weye keno, kes ne jû bize weye keno, kes ne jû manga weye keno. Nika hêga û çawîr pêro motor ra cineme, yeme çê xo de nîse. Ya, pêro motor a. Pêro motor o. O verende ra çile zaf bî, milet gay ra ramitêne, gaw ra kiriştêne. Zaf bî ezîyet. Nika? Bile onun için fasulye diler sen. Çi? Arra şîme uza. Dewe to de bunu danişten ka. Kemerê Duzgin Hacî homete nîyo, mi nîyo. Vanê winî ke. Mi va ne winî ke. Va mi winî. Vano ke lê to de jû veyvike ke pîl vîyênî. Belka to ra zor çi guretênî, mi senî yanî. Ez von yanî lê to de jû veyvike ke pêda bîyênî, pîl bîyênî, ay ke çi to ra musênî. Mesela qatix çitur yeno arêdene, qapik çitur yeno arêdene, torako, nozon rono, sito vesaire çiko. Pêro musnenê ci. Dewe de bînî musêne, vatêne, o çiko vatêne. Mua mi virastêne ha. Heya. Na veyvike ser jû, na heta dewa ma de jû bira esto, na veyvike ser jû kilame veta. Birayê pêro lewe de gurete berde, vato tê veyvike, veyvike. Mende ra delaluke, vana mi bere suke, bêro vengê dudike. Vana vistere mal berdo ko, xona nêsanito do. Heq rajî bo, rindek bo to rê. Tew veyvike, veyvike, mende ra lîya sure, vana mi bere suke, bêro vengê dudike. Zof rindek vato, Xizir. Qedeyî birayî vet ha. Veyvike hendî senê derg kerde zere se nozon. Ama to înternet de wes qesey kena. Zaf qesû vana. Ya. Ero zaf qapan ke. Ero ti çikoyî kena. Ero bîya îdar nika don to rê. Ero gana çê ra samot don to rê. Bo, bo. Ya name tu kuto çar kose dîna dîna. Hege tu qesey keno ha. Vana xelkê wes xever dana. Ya ciğerim, ma se kî, ne ya se kî. Derdê tu giran ya, derdê. Hassas ma cumhurda ra tiplaq betilî, milqî konmaz. Ya giran, hîn ma vaze. Ya to nêbeno, nêbeno. Ya ke, ma moda, senî moda? Moda çika? Ya moda sima artî, ya artî. Qesey bikero vatene, vistero xo yo pîl na oyta. Ya bira, bira, ya, ya. Ama anka dewir vuruyo. Dîna murdar bîya, murdar bîya. Hasan. Ama xo ra pers kon, ma van o waxt daha rind bîyo. Van o waxt rind, o waxt. Hîn vanê. A kîm vana, van o waxt daha rind bî, tamam, ser medet bî. Qedir qîmetê jûvîn zantêne milet. Hurmetê jûvîn rê bîye nika, çîyane nêmendo. Geza çiqa zewcî, torna xirta. Xirta. Geza çiqa. Xirta. Rinda, rinda zerrê vêsayî ya. Wendo, wendo ha, wendo geza çiqa. Benzik van îşte gore kinc kol qet wa nêbeno ha, se beno? Eda xo rê şêr pay bikerî. Ciğerim to en vana to cayîl a. Ya. Dîna vare de bi rinda. Tu çayan vana hen mebaz. Ya no zaman qazî gose ra kon gose xo, ma mi ra vana tu cenika. Ma ezik zerrê çeyî de gurî mesela manga doson, bize doson, naxir bon, axure fînta, an tey sit erzon makna, her kar tey kon, onca qayîl nêvena. Ya, ya, Xizir bo. Vana tu cenika. Yan raşt nîyaro. Xizir bo, aynı. Maşallah, Heq rondine to. Dewro ver, çino endî virende ra î cenik zaf zulmên dîyêne. Ya. Enka ma camor zulmên vîneme. Ya Xizir bo, ya nîyaro, hoş çi. Ma virende qedir qîmetê xo, ora tepîya qedir qîmetê dew cîranê xo, ora tepîya qedir qîmetê kilama zonê xo bizanîme. Ama nika qayt keme, ma aslê xo ra bîme dûr. Raştîya xo ra bîme dûr. Ma her çî ra bîme dûr. Ya. Ya. Koanê xo de, zerê bonê xo de, zerê çê xo de, esa zonê xo qesey nêkeme. E se beno? Ya çîyo ke tu ci rê wayîr nêvejîya, çîyo ke tu qesey nêkerd, se kena? Yan jû teyre, jû teyre bîya xo vîr, eke qijkeken de ke nêwen, nêwen se kena, eke bî pîl çikîna wanena? Nêşkîna biwana. Kena ra xo vîr. Nika yê ma kî nê, domanê ma gereke bizanê. Ma gereke domananê xo rê hurmet bikîme ke doman çike na zon doman benê. Ewre ra cenê benê meşte. Anka doman ke qesey nêkeme, ma se keme? Se bikeme? Ez to ra vano, domon torunê xo ra o wazon, kişî wazon, mesela o to ra nêzonê. Ana tayin kota sê. Su, su rê, su, su getirê. Hona pîl bena. Gerek tirkî vaze ke fam bikerê, no ke? Ya. Kirmanckî fam nêkenê. Nê? Îşte doman, tek jûya qijkeke esta. Van Dilan vana, kuçî getir buraya. Xeleşîna ra. Ay tirkî ya, ay tirkî ya. Ay dana okul, tamam. Ya nika koka ma zaf koka rindek a. Ama ma koka xo rê wayîr nîme. Her çîyo rindek ma de esto. Mesela darê ma de qutsal a, kemer ma de qutsal a, axe ma de qutsal a, pîrûnê ma, pîranê ma, rayveranê ma, ma de hîn qesey kerdêne. Nika ma kulturo nîya rindek û xorî ca verdo. Ha, 50 serra ne rayver yo, ne pîr yo, ne kî rayver yo. Pêrê ma rê herêdîyay. Dora ve ama ya, ya. Pêrê ma rê herêdîyay. Pêrê ma rê herêdîyay. Pêrê ma rê herêdîyay. Va mi ça nînê, sima ça nînê? Ju awuge ra amêne, ju na hetê ewk ra amêne. Pax, nas kena Pax? Nîyo. Teşlîge. Ana Teşlîge. Mi name hesna ama nêşîyane. Çayî hem kuz butu pîrê ma yê. Kes nînê, butu merdî yanî, merdî butu. Kes nêmêne, wextê ma de amêne, nika nînê. Domonê ho estê nînê. Nîya kenê. O la tornê ho nîya keno. Nê qey ti ma ra vana pîro. Nêro ma pîrê to, pîyê to, kalikê to pîrê ma yê. Yînî sima xapite ya. Sima amê heras sima ra koytê. Oğlum, mevaze ez to ra nêvaj siktir be, tamam. Rende ra çîyênen çin ê, bi milet zerre ra verdêne ra. Heya, ya. Pîrê ma amêne mesela, ma rê bîyêne meyman, pîyê mi ra vatêne talib, zerrê to ra ke wele adir yena, wele adir bide mi. Heya, heya. Seralixê mi o yo. Ya, ya. Yanî planê ma, ma hîn musayîme, pîrê ma amêne, zor heq esto. Asme do asme ma de şîyêne mal gayê ma, cevana xo de şîlan kerdêne top, ma de torbe şîlanî dêne arê, hîn carîyêne ra şîyêne çê xo. Ama nika çîyêne çin o. Ca verdo. Îtîqat, îtîqat zerrê ma de çin o. Ma îtîqat ca verdo. Esto. Pîr rayverê ma şî. Ya, pîr rayverê ma şî.